Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, gimana kabarnya? Sehat semuanya? Semoga kalian diberikan kesehatan juga kelancaran dan rezeki yang lancar, amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman semuanya, pada kesempatan kali ini saya ingin membagikan tutorial bagaimana cara menghilangkan atau mereset ganti oli yang biasanya ada tulisan peringatan supaya ganti oli atau sudah melebihi batas waktu. Oke. Nah, untuk kali ini coba kita nyalakan dulu motornya. Nah, oke teman-teman. Di sini saya sudah ada peringatan ganti oli yang ada tulisannya ini. Nah, ini saya udah ganti oli tapi dia belum hilang. Jadi bagaimana cara menghilangkan tanda oil change itu? Oke, kita praktekkan. Ya mungkin ini belum bagi yang belum tahu bagaimana cara menghilangkan kode yang di speedometer itu ya. Oke. Untuk yang belum tahu, kita cukup menekan tombol yang ada di sini. Ini kita untuk mereset atau juga mengembalikan seperti biasa, jadi menghilangkan resetan itu sendiri. Jadi kalau misalkan ini kita matikan terus kita nyalakan kembali, nah itu dia tetap masih ada, dia nggak bakalan pernah hilang kalau kita nggak reset sendiri. Gimana cara nge-resetnya? Gini teman-teman, pertama kita matikan dulu. Setelah dimatikan, tekan ini barengan sama menghidupkan kontak seperti ini. Jadi ininya ditekan, sebelum dinyalakan ditekan, jangan dilepas, lalu nyalakan kontak yang ini. Nanti dia akan berkedip. Oke, kita coba ya. Nyalakan dulu. Nah, oke, kita tekan set ini, tombol ini, lalu kita kontakkan, nyalakan. Dia akan berkedip. Nah, itu sudah hilang, teman-teman semuanya. Dia sudah hilang dan sudah tidak ada tanda ganti oli lagi di sini. Nah, itu teman-teman ya. Jadi kalau misalkan ada yang nggak hilang-hilang, ya itu caranya. Jadi yang pertama kita matikan dulu mesinnya, lalu tekan set ini yang agak lama, lalu kontaknya kita nyalakan barengan. Nah, itu teman-teman. Nah, ini sudah hilang karena tadi sudah kita reset. Nah, itu teman-teman ya. Nanti kalau misalkan ada pertanyaan boleh tulis di kolom komentar ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.